Traganyo. Panatis, mga karayaw. Gapumit kini. Hello, Happy New Year from Chicago, Illinois. Yes. Gapo kini Happy New Year, DJ Marvin. Pabati po kami dito sa Zambales. More power sa inyong lahat. Thank you so much. Gapumit kini Fidel Balahaja. Yes. Happy New Year, Marvin and company Ray Out. Gapukmat kini Vicky Agustin. Watching here from Honolulu, Hawaii. Yan. Kinaboran. Yes. Happy New Year, DJ Marvin. Ken amin nga Ray Out na imbag nga sa patayo amin. Po kini Ma'am Minda Lasiste Alindayo. Yes. When love you, DJ Marvin Agne. Thank you so much, Tita Minda. Good morning, Karay. Merry Christmas and Happy New Year to all. Yes. Kapag ni Virgilio Sonny. Nice. Kapag ni Mayet Abalos. Merry Christmas and advance Happy New Year. Sa DJ Marvin, for request man, Jay, don't worry about me. Ayan, sorry sir, ma'am. Awan the Jay, don't worry about me, mang kanta. Kapumit ni Ma'am Mel Dawag, amin, Karayaw ni Ilocano. Happy New Year from Chicago, Illinois. Enjoy and be safe always. Yes. Thank you so much po. Kapag ni Anderson Orpia. Yes. Lolo Bansyong pa-request Karayaw kapit. Nalpasin na po ako. Siya balik. Ang siya tinakan mo. Siya ni Haynes Apong. Ay, siya ka. Haynes. Paslak-lak. O siya ka, ituloy mo ito. Baka maulaw ka dito. Ang kapumit kini Zulen Valdez. Good morning. DJ Marvin. Sasaya na naman mga araw ko. Yes. Thank you so much, Apo. Gapo kini ay Karayaw. More power to you, ading ko Marvin. Hooray. Good morning, dear from Minda. Hello, Ate kini Juan, Minda Lasiste Alindayo. Yes. Kati Chuwalay. Kita man. Gapo kini Lester Maris Macoro Mortela. Request man ako. Yes. Batuta, nga balota. Awanti balota. Tuno election da jadi jehen. Mama Matamro. Watching here from Hong Kong. Merry Christmas, Karayaw ni Ilocano. Yes. Gabamit kini sino atoy Char Gumarap. Yes, Char Gumarap. Happy New Year sa'yo, Master Marvin. Yes. Happy New Year, Mitkin ka, Ati Mayla Gumarak, and syempre ni Apo, Jakamunok, baka policeman itan. ni Manong Jake, yan. Apo manager, Tikusit. Nga. Happy New Year. Kin siya, tingutin tayo kina, nga, kapitan, dito na gamo. Yan, dito na linglingay, tama ba ako? Bella, ni Apo Kapitana Ogie Lumila. Yan, Happy New Year. Happy New Year. Ken syempre, dagiti na taga-dita na de paaro na po iti linglingay gamo. Happy New Year kada kay amin na po nga sang nga bada. Yes. Ako kawin. Gabumit kini Fati. Novicio, Merry Christmas, Karayaw ni Ilocano. Yan, thank you so much mo tiki 100 stars nga incense
ni Sir Dominic as license sa 180 Star of the Day tayo ni Sir Dominic na DJ Hands. Ursua Kitaleg. Yes. Pa-request man ating ko count on you. Wow. Okay. DJ Hands, ipakita man niya rin din na may isang requested song. Nga kanta ka na paulwan. Batuta ni Tata. May katain ka, agay ayam, ay ayamin tatay, batuta ni tatang, nakalipanas nga gaman, lumapit kitang di man to, malipata, batuta ni tatang, akil timurdong na, mamalin abalaan, ada abot na pisitem ada ikuksik na uray la maulaw matamaw di ilocano batuta ni tatang tawid na kinluluan ket magusgustuan nga ang nuwi di rabii nga agronda da tatang at ito batuta na sa rendan tuimet batuta nalukmek anak bakit tamaan na lumtek batuta na iranta nga isagot kuntuken ka isuntungal pastikal laysa Ray Aw ILOCANO. Umay kan ading tainta agay ayam tatay batuta ni tatang nakalinlinis nagganas na ikaman di mentun malipatan batuta ni tatang tawid na ket magusgustuan nga ay ayamin ni nanang nuwi tirabii nga agronda datatug batuta na isut usarenda Tuimit batuta na bakit ket tirigat na tinamaan na lumtek batutaan na irantugen ka isuntot ay ayam ka intun malpas di kalay sa isuta intun malpas di kalay sa Ray up! Alright, dapat kanta ka na pa ulit tatang isang sagot ko man kadagit ni mahilig what up mo nga agagam agpaggaliti batuta naganan barangay pulis tayo dito ni kadagit ni barangay tayo syempre. Marvin at yes. send tag 100 ng star ni Sino? Mindala Siste Alindayo kini Sir Arnel Balvin Fern Mindala Siste kini Sir Arnel Balvin iti pa nag-send iti. Yan agreed na manini. Yes, ay syempre agreed. Hello, Ray Aw ni Ilocano na imbag na oras, yo DJ Marvin. Merry Yes. Christmas watching from Oregon,
USA. Mm. Hey, Yes. Camacho Orenya, Merry Christmas and advance Happy New Year. Kuya Marvin, idol po kita kasi ikaw yung namatay noon. Kuya dito sa Turayong noon, Kuya Marvin, pwede Yes. ba mag-request? Kuya Yes. Jais, siksi ka. Siksi ka. Okay. Siksi ka. Alright. Gabok ni Gabriel Tome. Watching from QC. Gabok ni Ma'am Rosita Basilio. Hello Yes. po. Hello, Whip. Gabok ni Jesus Rane watching from Surrey, British Columbia, Canada. Hello, Whip. Katagitin sa Naganan, Columbia, Canada. Gabok ni Sir Chrysler. Oh. Gadia, watching from Los Angeles, California. Yes, hello, Whip. California. Yes. Angeles. Yun na yun. Gabok Okay. ni Manuel Pinapit Gayam. Manuel Pinapit Domingo, Sir Marvin pa-request man kay bulod nga ayat no mabalin. Gabok ni Jimmy Kumilang. Happy New Year from Honolulu. Rino Gher. Good morning Karayaw. Watching from Pasong Tamok, Quezon City, Manila. Yes. Taga Quezon City, Manila. Yes. Gapok ni Reston Bagulo Bulusan. Yes. Merry Christmas, Happy New Year. Magbasa din kayo sa YouTube. Ayun. O, dagiti na yung katapot buya yan di YouTube channel mi apo. ILOCANO. Naka-live tayo kami Jay apo ko na ni ate tinay creator tayo nga ni Madam Tony ang good yang. Good morning po. Yes, manen. Dapay. Dapay. Gapok ni ito. Oh. Naimbak na bigat karay out ILOCANO, DJ Marvin, Ajiman, kumusta ka mahal by Victor Kahoy Advance. Happy New Year. Yes, matungpal. Gapumit kini Orly Parigi. Good morning and advance Happy New Year. Happy New Year din po, advance. Apat ganda mga rodea DJ Hens so then ay request nga amok nga sikat makatungpal. Kanta yung madal. Yung nag-send 50 stars Yes. ni Minard or Bilyo ni Kuya Minard. Ayan, thank you 50 stars. Kapag ni Ma'am Juliet, yung may bring Jessica. Okay, ma'am. Walang problema. Sumunod to data. Okay, at tingnan dapat dito request nga binaliwala kantahin pala DJ Hens. Ayan kita pagpasasya nino medyo agsuro-suro dati kaduhak apo Dati nga rin po dati Ikaw na pala ang may-ari ng damdam na mo. Pakisabi na lang nang mag-alala to kailang ako. Sabi nga na nga, talaga mahal mo siya ay hahayaan.
mo, kailangan mo na maalam. Hayaan mo isan. Kaya't humiling ako lang na sana ay hindi na siya mag-isa. Sana ay hindi na siya luwa pa. Sana lang ingatan mo siya. Binaliwala niya ko yun. Nawala ng saysay ang pagmamahal. Kahit tagal ko rin binubuo. Na kahit na tinuko, binaliwala niya ko dahil sa'yo. Heto nang huling awit na aking hangman. Heto nang huling tingin na dati siyang kinikilig. Heto nang mga yakap ko't halik. Heto na. Heto na nga ng iba. Talagang mahal mo siya. Hayaan mo na mamaalam. Na lumisan. Ingatan mo siya. Binaliwala niya ko dahil sa'yo. Nawal niyang pagmamahal na kahit tagal ko rin binubuo. Na kahit tagal ko rin hindi sinuko. Bito dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Na iyong maririnig. Ito nang huling tingin na dating lig. Ito nang huling araw na mga yakap mo. Halik. Ito na. Ingatan mo siya. Ray! Alright, ano nga dapat kinanta ka na pauluan? Binaliwala ka kinanta ka na tayo pa lang nga po ni DJ Hen. Na pauluan, Ray Aw, ni Ilocano. Alright! Walang baraw. Okay. Ano di feeling na? Nakaka-nervyos. Kaya naman DJ na kadadutag buy-buy 170 tapos agpiyok nak ka di ka babain. Okay. Ayan ko na ni Ma'am Pia Cruz. Yes, morning karay aw para request man tay stock of you're watching from Hawaii with love. Yes, thank you so much, Mama Pia Cruz. From Hawaii, gayam ni Ma'am Pia Cruz. Ni Sir Virgilio Salarzon. Salarzon. Hello, karay aw ni Ilocano request kula CC. Ayun. Nang Tidman Tikwan, 100 star. Ni Yes. Sir Dominic Fernandez. The star of the day, itang daw, DJ Hens. Inyong Renny Kirona. Yes. Pa-shout out sa Kirona dyan sa Villasis. San
Jago, siguro na. Kapag inal tome, Yes. tukmem apinal kang karayaw. Oo. Yes, sir. Sir. Kapag kini Ma'am Ching from Doha, Qatar. Mhm. Kapag kini Eric Soria, good morning karayaw, watching from Ilocos. Kapag ni Donald Dalita, Yes. shout out naman. Ludway Taytay Rizal, maulan na linggo. Yes. Kapag kini Wenny Dancel, good morning karayaw, pa shout out kami dito'y Balawan, La Union. Kapag kini Rafael Gayo, hello karayaw, naimbag nga Aldavio. Yes. Kini LC Adriano, Aha. Happy New Year, DJ Marvin, and to all. God bless you always. Yes. And Thank Happy you New so Year po. much. Kapag kini Brian J. Camacho Oriena, Mhm. good Orenya. morning. Good morning, karayaw ni Ilocano. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Karayaw ni Idol po kita, Kuya Marvin. Parang naulit yan. Naulit na ba to? Oo, naulit yan. Yes. Ito ni Remy Kirona. Mm. Pa-shout out sa Gibbons family dyan sa London. Yan, shout out po sa mga Hello, we. May bag na oras. Tagad taga London. Kapag kini Lopito Balagtas. Yes. Present karayaw ni Ilocano watching from Kita man. Hello, Sir Lupito Balagtas. Belated Merry Christmas and advance Happy New Year kanyang siyempre. ni Orly Parigi. Yes. Good morning, Merry Christmas and Happy New Year from Ohio. Yon. Jesus Ramos. Watching from Sir British Columbia, Canada. Kapag ni mabalin ang request. Yes. Jay, sika ko na naman. Sika. Okay. All right, DJ Hands, sa manting kanabasan ko na kuma. Kaya mangipay tamang pa iti may isang requested song. Nita pong request kita. When Jack nalipata ko na sinapo niya nag-request. Ala sa sayang tayo dapat iduwang request. Okay, dati nga dapat i-request nga. All new. Manibod pa lang po dili programa tayo na Paul 1. Rayaw ni Ilocano. Dahil man na po surat akin, isagot ko kadagit ni Ada. Account on nyo na. On nyo 1, 2, 3. When I like the world's gone mad and I need you so bad, but I don't know where you are. I cried these tears. On our own, we've been so far. In which moment, and we've counted 1,000,000 stars. My love, friends have come, some have left me alone, but I'm still okay. These words deep, they leave me blue. All alone in my heart I know, and there's one thing that's still being true. I can count on you, count on you to be there. Arms in the air, no asking
somewhere. No looking back. Count on you to ease my worried mind. Over be important to me. My mirror will find. If I have choose one and the rest of my days, anywhere would do. Close to you. Whoa, whoa, ni Ilocano. Count on you to be there. No questions in the air. No, no answer. No looking back. Every time to ease my worried mind. And you brought over me, important to me. My mirror time. Now, oh now, I'll travel so far, but I right back where you want me and you. And forevermore, as the years go by, and that I can count on you. Rayaw ni Ilocano. May saman pa po kardang nag-request. Stuck on you. If you can't speak down deep in my cellules. Yes, I'm on my way. And the way you feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. I get to stay. Stuck on being a fool too long. I guess it's time for me to coming home. Yes, I'm on my way. So hard to see that a woman like you could be around for me. Yes, I'm on my way. I declare to stay.
Oh, living on that midnight, and I know just where I'm going. Back to my home on the way. This a kingdom I'm coming home to stay. You've got this kingdom deep in my soul, and I just can't lose on my way. I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. I declare this day. Rayaw ni Ilocano. Rayaw ni Ilocano. Alright, katang dapat katang napaluan. Count on yung kid eh. Stock on yung empay pa lang kada-kada. Ana, dati na mo din. Kaya amin na po nga. At hello, ikadagati na live viewers sa ita. Ada nang TTT star ni Ma'am Pia Cruz, 300 stars. Bali 400 star daw. Alright, kita man. Kaya nag-segment ni 100 star. Kaya Ma'am Mindala Sister Alindayo. Nangiyawat mi titiya. Siyempre, thank you so much. Alright. Oh, nag-another 50 star ni Ma'am Dominic Fernandez. Alright. Thank you so much, Sir Dominic. Iti ano sumunga gipat patay. Iti stars. Yan siyempre naman Pia Cruz. Mindala si Siya Lindayo. Kaya nagiti so amin na po nga sumaganad pa nga nagipatay by stars da Sir Arnel Balbin. Alright. Kaya siyempre Orbilio. Maraming salamat sa mga stars na binibigay niyo po sa amin ngayon. At sana po ay puong may kapal. Kita-kita niya. Blessings kay Papayo. Kada-kita niya. Kada kami apo. Kuna. Thank you so much. So, hindi na kada-kita niya. Greetings sa. Kabok ni Lopito Balagtas. Yes! Merry Christmas and Happy New Year. Rayaw ni from Florida, USA. Alright. Nasabi kayo mga Sir Lupito. Merry Christmas and Happy New Year. Happy New Year po. Kabok ni Rick Den Respicio. Merry Christmas. Request song Complicated Heart. Ayun ni Hello, wiki ni Josepa. Siya rin. Hello. Kabok ni Julio Dos. Request man DJ Marvin. Nalawa a kanal. Opo. Right. Pito Balagtas, request ko man DJ Marvin, kid daw, watching from Florida, USA. Wow. Sorry, Sir Lupito, tawan. Nanapigsa kami dito, doon sa handa na kaumay. Gapo kini Gary. Gary Olang. Auray. Kung na binaligtad na Jiraya Awing. Auray. Gapumit ni Tony Abuan, Gaput. Yes. God bless idol. Thank you so much. All right. Gapo kini Wilson Jaramil. Wow, level up na kayo karay Aw family. My live streaming na kayo sa YouTube. Good job, guys. Thank you so much. Thank you. Kita komporta na po yung live streaming iti YouTube channel me. Mapan kailangan po YouTube channel YouTube channel. Mapan kailangan po dyan ti YouTube kiti search po ti Raya. Kay apo nga mabuhay tayo na madama po tatang agla-live. Gani Madam Tonyang ijay
na ganan. Channel 18 kano kadali Yes. aglalo dagan ina dati Pilipinas, syempre. Taton makatipid tayo apo data. Nagastar sa ti data no diti Pilipinas. For the sake of dagat na naka-data. Mapan kayo na po di YouTube channel ti Ray ni Lucano. Nun makabuya ka di apo ti masa titipid. Comment ni Jerry Ulang ka naglaing met nagkanta data kadwang DJ Marvin. When? Ay, Charles. thank you, sir. Oh. Okay. Ano? Comment kini na Altorio Tagtoria. Wow. Sagot ko kadagiti amin nya karayaw. Salamat, idol. Gapo kini DJ Marvin. Only you, Lord. Soryan. Only You by Lord Soriano. All right. Hello, DJ Marvin. Watching from La Trinidad, Benguet. Pagkanta emit dahil takadwang dito. Dinggan dito. Thanks. Delikado. Pasinser. Ano kasi, sir? Hi. Gapo kini Shamel Karayaw. Happy New Year din kaya Ate Shane Agas. Gapo kini Remedios Johor, shout out Pabidis sa Soliven, Martin, Pamilya, thanks, God bless. Yes. Kapag ini Maricel Abo, ay pitong ko na nang eh. Ala, sino Jai? Sino Jai hay pitong? Sino pitong? Pitong, musta Merry Christmas, Tita Maricel Abo. Ay, sika? Sika ba Jai pitong? Ikaw mo, sino Ajay? Ala. Namagi Maricel mo? Tita Maricel, kimutong ka kanon? Pa-share kami dito, no kata ano makamuka. Gabo kini Jake Garcia na imbag na aldaw mga karayaw, pa-shout out na kami dito sa Belen General Natividad. Shout out po kay Jake Garcia dyan sa Natividad. Yes. Gabo kini Jerry Olangka ay nakwe. Nakwe ko na. Ano 'yon? Amo no niya ginak na. Di hands sinabas-basa kita. Ipakita man yung ganito niya sa marunong request nga kanta ka na po uluan nga only yung request pa lang ni Pito balagtas. Kaya siyempre pagsunod din tanda tayo di one can only yun. Mapanyar din na po. Gurik ka mo. Padin Summit. Yun. Dearest one, I love you very much. And remember, I always love you. Everywhere I think of no one. You are my true love, my dearest one. Dearest, each time I hold you tight, I can feel the joy in my heart. Now I can say, if you are just meant for me, you are true, my dearest one. Life is meaning even to love, and you gave me reason to live. So wonderful, I can't let you cry because dearest one, Rayaw ni Ilocano.
This meaning if there's someone to love and you gave me ring. You're so wonderful. I can't let you cross the one. I love you so, dearest one. It's all desire. I can feel the joy in my heart. Now I can say, if you were just meant for me, you are my true love, my dearest one. You are my true love, my dearest one. Layaw ni Ilocano. Only you can set free from my love misery and make you happy. You have made my dreams come that you love me too. Oh, I love you. Oh, I love only you. Every night you are always in my mind, in my heart. It's been you, oh darling. Every moment you're in my arms. You are always in my mind. Mga dumdumay, bubuhay ito yung programa tayo na mauluan. Rayaw ni Ilocano. Only you from my long misery. Only you can make you. You have made my dreams come true. When you said that you love me too. Oh, love only you. Oh, I love you. Oh, I love only you. Layaw ni Ilocano. Ay, dahil nakatapos di kata na pa ulwan. Only you. Kaya siyempre, isang rin tayo 6. Sika. Yan. Namit man ti 100 star ni Ma'am Minda Lasiste kini Sir Ariel Balvin Fernandez. So, Dati pa nga sa natakinisagot ko may kinaya Tita Remy Mauricio. Tapermi nga mahilig iti. Sa dinuma ko kaya't ko ngay puno sikakan di para pa ako
mapukaw, ito'y lagi po. Sa inuman, di ayan mo, biyang ko. Kaya't ko kumakin ka. Sika ka ngayon, di ba ako? Ito'y lagi po. Mandi adu-agawin Kinka sika sika na di ka masursuro Uray pa'y at ako Another 150 star from Sir Ito nga Sir Arnel Baldin. Sa dinuman di ayan mo kaya't ko kumakin ka nga'y paglo sika ka na yun arapa ako ket mapukaw ito'y lagi po at labas manti adu at gawin ikariken ka sika sigalain di ka masursuro Pangit Uray pa at ako ijay tanin Uray pa'y at ako ijay tanin Night Out ILOCANO. May sabay po ka requested song. Tuhan. Siksika. Alright. Siksika. Kainti nakasarata. Darda rin dipin. Apa kabuklan di anak. Kudisika Ketina
asim biyak siksika nakasarata datare dike apakabuklan ko ayan awas nagkalka nudisika inagliblibutan ang naasim biyago awan tu panagayat mo sa wemlaeng ay balikas ang agaman ngem tay agpamaran na adda pailat patikbuken ka kas mula pinuksa at ayak mo kanya ito siya tut ay di mundo ipatpate anusak tigasat ko na impaay na Rayaw ni Ilocano. Siksika lakasaraka dataret dike pagkabulan di ayan awas nagkalkat nudisika liblibutan ang maasim biyago awan tu panat sa wemlaeng ay balik ka agaman ngem agpaman na adda pailat patektuyan ka kasuksa at ayat mo kaniya game siya tu ay di mundo ipatpate anu sa tigasat ko na inba anu sa tigasat
sa tupay mo ganiya. Paul Wansika, siksika ka na anapoy at duma. Dires one kada only yo. Siyempre. Oras tuyak pa, DJ. Alright, ano ti madamag. Okay. Greetings. Alright, di oras ay napo kita alas 11:47. Dapat apo 13 minutos ngayon tayo pa nagkakadwa itang ala dagiti na nabiti na po diri request na itang diti part 1 tayo apo. Namnamay niya po nga uray to tayo. Okay. At sapay kumatadan do dagiti kakadwaten nga Ito po kini Ronald de la Cruz watching from Honolulu, Hawaii. Yes. Ito po kini Helen. Rene Natividad, this is for Yes, agas. Benjamin Gaspar Rabi. Thank you so much po. Ito po kini Rene Natividad. Thank you, friend. Yes. Batchmate Helen Pakleb Paril Mini. Opo, kita naman. Ito po kini Ma'am Leti Oriega Pascua. Nice song with amazing. Another 50 star from Sir Dominic Fernandez. Awanen? Ito po kini Shamel. Makapalagip ko na. Thank you so much, Ate Ship. Utang pa na. Ito po kini Rene Natividad. Good morning to everyone and also friend Helen. Pakleb Paralnary, happy watching. Joey M. De La Cruz. Yes. Bag na bigat Idol Marvin Agne and company. Pa-shout out Monday to bisita mini ate Mary Ann Domingo Kenda Cadeta Burgos Isabela. One. Milesio Cruz, Sir Ken Teresita Marites. Ay naku. Natakat. Teresa Marites Martinez de la Scooter Idol Marvin. Yes. Merry Christmas and Happy New Year. More power karay awin Ilocano. Thank you so much, Sir Joey M. De La Cruz. Parabi, kablaawan na kan man ditoy Kurimaw mga idol. Kapag ni Balar, DJ Marvin Dust, God bless you all. God bless you always. Avid fans of right Much. Kapag ni Marivic Castillo. Good morning, watching here in Kuwait. Yes, okay. Dagiti apo taga-Kuwait. Good morning, labas na. Kapag ni Shamel, tayo request ko man. Yes. Kapumit kini MP Light. Merry Christmas mga karay-aw. Kapag kini Norma Nadera, hello mga karay-aw. Merry Christmas to all DJs. Aglalo and Marvin, DJ FR yesterday. Ano yun? Baka from yesterday. From yesterday siguro. Okay. Kapag kini Aida Villaluz, don't say goodbye DJ Marvin. Yes, thank you so much, Mama Aida Villaluz. Kapag kini Jake Garcia. Yes. Kapag kini Noel Eliza, basta Ilocano, sikat.
Alright, kita tinapot ang mapan, tinapot ti oras. Ti oras tayon. 11:52 Malin. Ayan, ti Aldab. Tas Alda. Okay, kat gabungan na po ang mapan ti oras. Sagad salitan ni DJ Hens iti kantain daw natin kasi kita makabawit naman kat dagiti na request. Kaya dagiti mo nga tapo nag-request nga han pa lang po nga mapat ganita. Namnaman niya po nga tunod dandamat basit 2 to 4 PM. Kita ipaimin to apo dagiti na sikapin minto apo kini DJ Hens nga ipaay dagiti na han nga napat gan ita. Ket sabay ko ma tanong ka sano apo ti kadutay ita ada dutay tuman apo tuno damdaman. All right. I mean apo dagiti na request nga kain kami pa apo nga i-play ita nga kanito. Okay. Dati nga dapat ito na-request yung day. It wasn't really the same way you said goodbye. Maybe it just hurts so bad. She couldn't cry. He packed his things, walked out the door, drove away. And she became the girl from yesterday. He took a plane across the sea to sun, foam, and rain. She's at home and tried so hard, she'll understand. You have been so close, been so far away. The girl from yesterday. What's right? She doesn't know what's wrong. She paid the comes waiting for so long. And she danced around while he's away. Because you know deep be that someday. Play out. Nilo. The lights on in the window. He's waiting by the phone, talking to a memory that's never coming home. She dreams and he hears returning things that he might say, but she'll always be the girl from the yes, she'll always be the girl from the Play out. ILOCANO. Or natingnan na po dito niya. Tukmam, apoy puti kinalaghang at tukmam. Yan ang number 100 star para native ni Sir Arnel Balvin Fernandez. Dakpay naramanan, ay kung nga daanan hatang, ay anak ko in katagramanan, gayam ay nananam, ay tukmam apin, nakitang tao,
Negti, pintaman agi. Pintaman agi. Pintaman agi. Yo, nagadong abol. Nagadong abol. Nagadong abol. Sa tapan, anak na katio. Anak na katio. Anak na katio. Pio, nabayag ako'y tilubungin. Jakpay naramanan. Jakpay nadaanan nanam. Piling kay itatang. Ay anak ko'y kakadrama. Manang gawak mamapinal ka. Akrosak man kaso. Akrosak man kaso. Poti pungan iyo. Tapo daw dadap. Tapo daw dadap. Lobot akin ubin mo. Nagadong labo. Ay anyan nga or nosti unegyo anak nakatio anak nakatior bonte kabatio kayaw Ilocano kaya kung jakpay naramanan kay kun kunada nananam pilingang ay anak ko'y kakadramanan gayam kay nananam kay tok mamapinal ka gayam kay nananam kay tok mamapinal ka Maniliba lugar anapan pagraksakan apapapanang patigtigusak na balaus nalawa ang kanal apabat patukan lumuk daytoy unek na raman na tay na banglo dami ng anak nalawa ang kanal naglawlaw ileda nalawa ang kanal usak pagpawbawak nakunan o bibigat nuitirabi imayakap nalawa ang kanal di pagkereswa amoy pipa ka sarap dalawa ang kanal apagiging namagan ay pupupaklay nga bupuput pag napay siya'y lawag paset na kilao kanal apagigigusak pagpawbawak bigat tuwitirabi igat at mamayatak nalawa ang kanal di pagkereswa nalawa ang kanal ang pagtitigusak pagpawbawa bigat tuwitirabi igat at mamayatak nalawa ang
kanal, ipagder, nalawa ang kanal, ipagderesuan. Gayaw! Ilocano. All right, so nga nagadana. The girl from yesterday nalawa ka na na tukma mapinal ka ngayon sa giyang. All right, kiti oras na po kita alas 12. Iti yung malam. Kita biyang mibada. Ini DJ Hens. Iti part 1 na po iti programa na po uluan. Rayaw ni Ilocano po dagiti na naayat na anos na nagbibuya kada kami iti web channel dagiti na nagbuyan ijay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nang namay mga dapo nga ita kasi tayo tumit lang apo kadaw into no madamdama laing basit apo ket pagyaman na mit apo dagiti na sponsors dagiti na star senders dagiti apo naayat nga nag-share and nag-follow itan. Maraming salamat po in advance sa inyong lahat. And syempre yan